Sabo jani phaio, bo Bhogoban phaio bo, ani rubber joto tan kwlang bai kha. Tan ya, mane muroi subai kwlang bai kha, ko hina si bai de. Ang tamo onisto khlai kha, phai Monju. Hingke tar mane nini musui phaio ano bar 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 hino BJP habdi senra didi hino ano phai sapai. Ang thaiyani karone no o kam ba khlai kha, ake bo ang kurui tutui ang kai mane ang sorkar bo maiya. Ani bwsa bwtwi phaioi kai phi mane phaioi. Obo no si nosto khai kwlang thang khe kai ang tamo khai bachinani. Salima RD block ni bisingo khopjak Mendi Romesh Para o kwbangma rubber buphang tanwi khibijakha samung sitra tangnairok bai. Obo haino koktwma sakni kolomtwi khibiwi satungno satung hinyawi watwino watwi hinyawi kosto khe rubber buphang kailaimani. A rubber buphang torya sanino tanwi rwjak baikha. Omono wngkha mokolni kena. Buino kaham nugwi maya hinmani kubuino wngkhana. Dwrwk dwrwk khlaiwi bebakno rubber buphang bwsa tongmani rok tanwi khibijak baikha. Sawi mankha, phang nwi ra salai kwbang rubber buphang bwsa tanwi khibijakha samung hamya tangnai themrang rok bai. Kok silchamung wngkha, rubber bwlwngni bugra rubber kainai hapango tongnai bodolo habya hwnwi bini rubber buphang phang nwi ra ni slai kwbang rubber buphang bwsa tanwi khibijakha hwnwi kok silchamung kasakha. Tabuk khar susu khe kabwi tongjajakha rubber kainai rubber bwlwngni bugra. Tini tamni bagwi koktwma thumnairokno ma ringkha, sagradi. Hai media no je ang ringmani khe bahai wngkha. Chini Romesh Para o. Romesh Para under o no. Bo block bai khopjak sa Romesh Para hwnkhe? Abo Romesh Para block khopjak kha chini Salama. Salama RD block ni bisingo khopjak. Khopjak. Hinkhe tamo kha Mendi bisi. Ani tini horo. Sabo jani phaio, bo Bhogoban phaio bo, ani rubber joto tan kwlang bai kha. Tan ya, mane muroi subai kwlang bai kha, ko hina si bai de. Ang tamo onisto khlai kha. Ang kuno onisto khaiya. Ano kaisa bui phaio, 4-5 din phaio. Ano BJP habna hino ano sabo sabo phai Monju. Hingke tar mane nini musui phaio ano bar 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 hino BJP habdi senra didi hino ano phai sapaio. Ang thaiyani karone no o kam ba khlai kha ake bo ang kene emne, khai maya. Emne no khai tamo party khaiba, party rok khai. Motha khlaio. Motha party khai tana. Tipra Motha. Ano Tipra Mothani ano aro twlangna bagwi da ano bo aphai khlai kha, ang kuno kuno sai maya. Hingke borok bongni party o thangyani bagwi nini labar rokno, labar chara rokno, labar buphang nosto khaima kwlai kha tana. Ang abo hai ani bwkha o sondeho wngkha ta. Bosorok nini buphang nosto wngkha, labar buphang? 200 buphang. 200 buphang. Pura nosto khai kwlai kha. Ang kuno phuru sanani moto kwrwi kha. Ano ang rubber nugwi si maya je kha kha mani. Ang kwrwi tutui ang kai mane, ang sorkar bo maya. Ani bwsa bwtwi phaioi kai phi mane phaioi. Obo no si nosto khai kwlang thang khe kai. Ang tamo khai bachinani. Joto no sa, ano sabai di, tamo. Emne sondeho rok tu tong, sabo subai ka, o sabo subai ka ni. Ani sondeho kai, je ano je BJP habri nani hinoi habri, mane habri maya hinoi da, oborok da phaiba khlai ka. Ani sondeho ka ang bono no sondeho khlaio. Te aboni bade te kena rok tu tong. Ani kebo kena kure, ekmatro borok simi se ano bariba bariba phaioi, English rok tuboi. Khani phaio, ngo khani nai hinoi twi phaio, ang topor ja norok kotomo ang bai kok sana hikai, susto khe kok sadi. English tuboi ano kok ta sari na, o bai kok bungno bang saka. Topor teisa bariba bariba phai phai ano go khlaio. Phai twlangna bagwi chesta khlaio, ang thai ang da, ani rubber ba suai ba kwlang kha. Tabo tomi hi sanai. Ang to phano kuno Tipra Mothano kuno pot kwrwi, to phano bora no twlangna bagwi chesta khlai tongo. Mane chini Romesh Parani kaisa murbi hinoi ano borok sondeho khlaio, sondeho khlaio. Oro no bo chalo khlaio, Romesh Para o bo chalo khlaio, bono no chwng twlangma ha, twlangna hinoi borok chesta khlaioi, borok jukti khlaioi, ang nogo phaio. Phaioi bo ano twlangna nai hwnkhe ang thangya. Ang tani thanani ang Tipra chini hani bagwi se chwng khlaimani hwnkhe ang tani bagwi BJP thanani, ani BJP thanani ani kuno dorkar nangya. Ang tang tini thwinai. Ani bwsa tongna nangnai, sok tongna nangnai. Ang tabuk BJP thangkai, BJP ni hat narwkna ba. Chini Tipra Motha, chini bubagra se narwknani. Chwng bubagra no chwng tini bono chwng koi wngya khai, ringya hwnkhe bo bahai khe bo narwknani ba. O hano, ahaino ang chwng thangya. Ek kothai chwng thangya thangya, chwng kunu jaga thangya, chwng Tipra Motha no thwinai, Tipra Motha no chwng bachinai. Hinkhe mane nini mane sondeho hinkhe borok no ta kok khe? Ani khai sondeho borok no. Ang sai biya Bhogoban, bo se sai mano, ang nukya. Borokni mung khai borokni borok je Monju kai Monju tamo Debbarma da? Monju Debbarma hinkhe kai taisara wngo Somi. Borok no phaio bo kunui no. Borok khe BJP party ni tana. Borok tam khlai ba mne bo poto tong BJP rogo borok. Ang saimya bo hai poto tong. Tophano bo ano twlangna bo khub jobojosti wngkha. Hwnkhe ang thangya. Ang o ha narwkna bagwi ang bwsa bwtwi tong thana bagwi ang ma tongo oro. Hwnkhe nwng tabuk lukurokno tam kok kwchana muchungnai oboni bisingo chini channel ni bisingtwi khe. Ang to ani bwsabo kam khai tongo ka, ani bwsabo kam khai jao ka, ang ahino ora bado phangsa phungsa ra man pusi wngo oi, totori oi kos manoi da, chai mano hinoi ang ora bad kaimani, ora bobo joto tao. Subai kwlang thambai kha kai, ang obono dabi naio. Mankha kha kai, ang kaisa hamjago ta. Saboni thani dabi nai nwng sa? Sorkar thani ang dabi naio. Ani rubber tan khibe kya? Tamo khlaina ano khairok baidi. Hambai, chini kok khwnairokno. Ani bagwi hwnkhe chwng tini phung aisiri siri khnakha je ani chini Tipra Mothani no TWF ni kaisa adongjwk bai Phulrani Debbarmani bagan tamphlaijak hinwi chwng khobor mankha. Hwnkhe ang chini Mendi bisini no luku bai chongjak vice chairman jwkno bo tubuwi ang ma phaikha. Tei phai naiphaimani yagulo ja nuk phaikha, abo kuno sanani moto liya. Tabuk sao ba tam phai khai phaikha, chwngbo siya ba. Je omo hai khaimano to belai no chaya. Omo hai rok bwskang salo ta wngthuk. Chwng Tiprasa bai Tiprasa se tonglaina nangnai. Chwng oro borokni phaiwi, buini bosongni borok phaiwi o bagan nosto khlai phainai ba. Je malikni bukhuk twibo khna khna. Hai phano omo hai rok wnglaimani chini bagwi belai hamya. Bwskang salo omo hai ta wngthuk. Chwng abono koinai chini borok rokno omo hai rok samung hamya tanglaima rok hwnkhe belai chaya, omo hai rok jibono ta wngthuk. Tam khai chwng bai chwng miliwi kaham khai thangnani abo se nailaithuk. Tamni bagwi hwnkhe tini kaisa osohai nukhung o bini nogo tini bini hugo samung tangya khe mai si mwchaya omo hai wng tongmani jorao tini 200 ni slai kisa kwbang hai bagan jodi nosto khlai rijak kha hwnkhe bo kwthang tong phano kwthwini soman hai wngwi thango. Aboni bagwi ang chini borok rokno koinai omo hai rok jahate ta khlai laithuk. Tini bwskangni salo tei kisa naithok khe twlang lainani bagwi ma chong lainai. Chwngbo chesta khainai chini ADC sorkarno, jeskhe phano bono bwskang salo bagan kaisa riwi manno chwng chesta khlai nainai. Hambai. প্রথমবারের মতো আগরতলায় ocean world carnival কাম trade expo. হাঁটুন অসাধারণ ফিশ টানেলে, উপভোগ করুন live mermaid show এর জাদু। লন্ডন সিটির স্পেশাল সেটআপে তুলুন দারুণ ছবি। শিশুদের জন্য kids fun zone, থাকছে ইন্টারন্যাশনাল স্টল আর প্রতিদিন লাইভ এন্টারটেইনমেন্ট। চলবে 16ই মার্চ পর্যন্ত। আস্তাবল ময়দান, আগরতলা। পরিবার নিয়ে আজই চলে আসুন, মিস করবেন না।